I started teaching in 1989. I was still very young by that time. In 1998, I get sick. I started to be weak, get tired sometimes, having some joint pains. I lost appetite. I had chronic diarrhea, vomiting too. My weight was 38 from 78. Then I went to that doctor, local doctor in Cofimvaba. He asked me whether I want to test the blood for HIV, and I said yes. The test was positive. I had decided to stop teaching because I couldn't do anything. I was dying, really. Sathetha ngomisi wam onentsholongwane ye-HIV and AIDS. Undititshe kwa-standard 2. Uye wagula, uqale umka apha esikolweni ngo-2000. Ukumka kwakhe kuye kwabuhlungu kuthi kube besinceda naxa kukho imidlalo esikolweni, besijinyiswa nguye. I was very, very, very scared. Xa sifikayo phaa safika embi kakhulu, sele ephele kakhulu ngoku. I didn't want to tell anyone about my HIV status. Naxa simjongile wayengathembisi ngoba angaphinda aphile uNomachule. My sister arrived in December 2000 and take me to Cape Town. Wathi kutishara ngaloo mini sile kuye uyamnika into yokokuba makathathe i-leave, akhahamba aye ahambe nosisi wakhe abheke eKapa, mhlawumbi angaze alufumane uncedo. That time my CD4 count was very, very low. It was only 2. And the viral load was 800,000. Into esiyifunayo, sifuna abuye uNomachule. Abantwana bayasokola apha esikolweni, kwakunzima, iklasi yakhe ingenamntu, zange kubekho mntu ungena endaweni kaNomachule. I started ARVs in August 2001. I didn't have any side effects. I had only a rash on the arms, and I went to the clinic. It was treated. I became stronger and stronger a little bit. I started eating a little bit, and after a year, I began to gain weight again. I found that this treatment is working, so I have decided to come back to school and teach the children. That's what I'm doing right now. Siyavuya uba ephinde wabuya ephila and uyayithetha ngale ngesi sifo anaso, akho nto ayifihlayo. I feel that I have to speak out. The people are dying here and they need this treatment and they know nothing about HIV. I have decided to learn everything about HIV and come back to educate them about this. That is what I'm doing now here. Combination, it is Combivir, dityeniswe i-AZT ne-3TC, zadityeniswa zaba ipilisi eyi-one. Ngaphambili zazikade zahlukahlukene. Nevirapine, qala ukuva ngayo eziredweni nasezithivini. Zombini ke ezi pilisi zinqanda ukuba le HIV ingahambeli ndawo. Le treatment, not that iyayinyanga i-HIV, but iyayithomalalisa, iyithomalalisa ngoba ide ingabonakali egazini. Ndisele inevirapine yam. Ngena ngaphakathi, child. Ndizihambile ke ii-workshops, ndabona kuyathethwa mani ngabantu. Waye mna kutheni ndisoyika njani? Then ethubeni ke ngoku ndazi uba I'm ready, ndingakwazi ukuthetha phandle so that abantu bayazi ukuthi le treatment eneneni iyasebenza. Ndisadibana ke neetishara zam, ndadisclose ezitishareni, ndazicela ukuthi ndiyi-HIV positive. Siyadibana singootishara, si-educatane. My question is, I want to disclose, but I have that fear that maybe I'm not going to be welcomed in the community or by my friends. I want to do that. Who are the people who can help me? In your family, there are people that you trust most, that you are going to choose one. Then ke ngoku udisclose kulo mntu omthembileyo, omntu oyi-one. Yena uyazi uba akakho mntu omnye ongamnye ozamxelela. He or she won't tell not even as a person about your status. Cela ukwazi ii-symptoms zomntu o-HIV positive uba zeziphi na. I think eyona nto izawuprova into yoba u-HIV positive after ii-illnesses ezininzi, ezinezigulo ezininzi ezinjengoo-pneumonia, oo-TB, oo-diarrhea, into eza kuprova, it's only the blood test. So ungaqiniseka into yoba u-HIV positive after wenze i-blood test. Ndicela ubuza noba ingalimithwa njani ke ngoku le nto yokuba uthathwe ngabantu abaninzi ukuba unale HIV positive? Zamntu i-education iyafuneka kuqala kuloo nto leyo. If singa-educatwa sinje apha kule environment sikuyo, no singathi siyazi into yobana kanye i-AIDS yinto esisifo esifana nesiphi isifo. Mhlawumbi nalapha efemelini akabe khona umntu noba uyi-one omxelela o-close kuwe, umxelela uba sisi okanye brother wam okanye mama, loo mntu uqonda uba angangayithethi le nto kwabanye abantu, uzoyigcina kuye de wena ube ready for ukuyithetha out kwi-public.